Je suis un vieux chêne. Je sais attendre. Les humains pensent souvent que l'attente est une perte de temps. Ils la vivent comme une punition, une parenthèse inutile entre deux moments importants. Mais moi je sais que l'attente est parfois l'événement lui-même. Il m'a fallu longtemps pour comprendre cela. Et il m'a fallu une femme, seule, pour l'apprendre vraiment. Je me souviens très bien de l'année où elle est venue pour la première fois. J'étais déjà vieux. Mes racines avaient connu des famines, des guerres, des étés brûlants et des hivers trop longs. Je pensais avoir déjà tout vu. Elle est arrivée un matin de printemps, quand l'herbe était encore hésitante et que les oiseaux répétaient leur chant. Elle marchait lentement, comme quelqu'un qui ne sait pas exactement où il va, mais qui avance quand même. Elle s'est arrêtée devant moi. Elle a posé son sac au sol. Elle s'est assise contre mon tronc. Et elle a soupiré. Un soupir long, profond. Un soupir qui ne demandait rien sinon d'exister. Elle n'a pas parlé ce jour-là. Elle est restée, puis elle est repartie. Elle est revenue le lendemain, puis le surlendemain, toujours à la même heure, toujours avec le même sac, toujours ce même silence. Elle s'asseyait, elle regardait le champ, parfois le ciel, parfois ses mains. Je l'ai observée sans jugement. Les humains viennent souvent me parler. Ils me racontent leurs amours, leurs regrets, leurs colères. Mais elle ne disait rien. Et pourtant, je sentais que quelque chose en elle criait très fort. Un jour, après plusieurs semaines, elle a enfin parlé. « J'attends », a-t-elle dit. Sa voix était calme, mais lourde. « J'attends depuis longtemps. » Elle a posé sa main sur mon écorce. Ses doigts tremblaient à peine. On m'a dit d'être patiente, alors je le suis. Elle a ri doucement, sans joie. Mais personne ne m'a jamais expliqué comment on fait. Elle est restée encore longtemps ce jour-là. Puis elle est repartie. Mais à partir de ce moment, elle a commencé à parler un peu plus. Elle parlait de lettres qu'elle n'envoyait pas, de messages qu'elle relisait sans y répondre, de promesses suspendues dans l'air, comme des feuilles mortes qui refusent de tomber. Il m'a dit « Attends », a-t-elle murmuré un jour. Alors j'attends. Les saisons ont passé. Je l'ai vue sous la pluie, sous le soleil, sous le vent. Je l'ai vue revenir même quand tout en elle semblait épuisé. Parfois elle pleurait sans bruit. Parfois elle riait d'un souvenir. Parfois elle restait simplement là, immobile, comme moi. Et j'ai compris quelque chose. Elle n'attendait pas seulement quelqu'un. Elle attendait que le temps fasse son travail à sa place. Un matin d'automne, elle est arrivée plus tôt que d'habitude. Ses yeux étaient cernés, ses épaules basses. Elle s'est assise brusquement. « Je ne sais plus pourquoi j'attends », a-t-elle dit. « Je ne sais même plus ce que j'espère. » Elle a frappé le sol du plat de la main. « Dis-moi !» Elle s'est arrêtée. Elle a souri tristement. « Non, laisse tomber. » Mais je l'ai écoutée quand même. Ce jour-là, j'ai pensé à mes racines. Elles s'étendent loin, très loin. Elles avancent lentement, sans certitude, sans garantie. Elles ne savent pas ce qu'elles vont trouver. Elles avancent quand même, pas parce qu'elles espèrent, mais parce que c'est leur nature. Les semaines suivantes, elle a changé. Pas brusquement, pas spectaculairement. Elle parlait moins de lui, plus d'elle. Elle se demandait ce qu'elle aimait encore, ce qu'elle voulait vraiment, ce qu'elle avait mis de côté en attendant. Un jour, elle a dit « Je crois que j'ai confondu attendre et disparaître ». Cette phrase est restée longtemps dans mes cernes. Un matin d'hiver, elle n'est pas venue. Puis un autre encore. Je ne me suis pas inquiété. Les humains partent parfois sans prévenir. Mais au fond de moi, je savais. Elle est revenue au printemps. Elle avait coupé ses cheveux. Elle marchait différemment. Elle s'est assise, comme avant. « Je n'attends plus », a-t-elle dit simplement. Elle n'a pas expliqué. Elle n'a pas justifié. « Je vis », a-t-elle ajouté. Elle a souri. Un vrai sourire cette fois. Elle est restée encore quelques mois. Puis elle a cessé de venir. Mais ce qu'elle m'a laissé, je l'ai gardé. Ce jour-là, j'ai compris que l'attente n'est pas une preuve d'amour, ni de loyauté, ni de courage. L'attente n'a de sens que si elle ne te fait pas disparaître. Moi, je peux attendre des siècles. Je ne me perds pas en le faisant. Mais les humains, eux, sont faits de temps fragiles. S'ils attendent trop longtemps ce qui ne vient pas, ils oublient parfois de vivre ce qui est déjà là. Si tu lis ces lignes, si tu te demandes toi aussi ce que tu attends encore, alors peut-être que ce journal t'est destiné. Je suis un vieux chêne. Je resterai là. Et si tu veux continuer à lire mes souvenirs, si tu veux t'asseoir un peu sous mes branches, alors reviens. Abonne-toi, je t'attendrai.